dia post lo na to. Alang litum ladak apos abang kaci mention do gedo ho komplain lo. Ladak ason salang atum na ci tok dun do ni litum bangke halak ke hangwe ketumang dang na ci tok dun bangke FGD Forest Guard utahai pok lapen Mali la soni apos a farman se alang letum appointment kipi lapen la bangso farman se alang letum office a korcha nangji pura hala FGD lapen Mali kacuhang na bang kubang pitum pen pinangan na tangka ta melang letum marideng pidun pusi hala kisun gi kuwatung nili tumapan labang so lambang alang letum kladak penang pacimidun ahok mahok hemat kamon kiri tarlip nang kolo pinangan na por en pen nona bangke alang letum kado kawe labang so ahok he alo nili tumapan nang pilo alang letum apan appointment alo kipi kipaje lake 29 June 2021 bang thongkep bang pliket bak do je illegal appointment alo kipi setame la bangke nilitum chingwai lo ba written complaint pilo non haladak department pentong la bangso radapan ahok he akam ke claim pon ma poisa tangka kacumusoi apan chot ma mante adak ke jok middleman atumtong ke claim tap ma nilitum sitame non si returnip nang ko ribom lang lasi ke claim bang thu je radapan sakuri nang pipo pu amen pen tangka kirung tap atung pan sitame nilitum pini media hoi pen ba phedang ke amei pen alang letum pan sodak pen pachinilo nilitum hala rat atung nang chuning ria teng pen nang rap dun tha athe alang letum sakuria men pen pinangan atangka mane mana ari deng ki pidundo lasi alang letum kenon tangka ta chilong le lapen asakurita lemlong le lasong si karbiang long forest department lo mangke illegal activities bangke day by day lasong si nona bangke nang bat bom lo sakuria men pen rong arat ki duda da tong pan sakuri nang pipo ko pen ajok pinangan atangka rung tap si rat atum pan chong thui lo lasi labang so ka chong thui long bangke nilit tumalong ason a complain mate rat atum akirap ka chahang ke dukok panajok nilitum sudak pen retarded si insai nang popo jong si officer atum ta involvement binong binang pulutang te lake nilitum pini labang so katsa hampangasong atum kipathir pon lake ilitum council si ajak non si tamili tumaja pomropot si ladak chief executive member mate council asia mapan sitame labang so written a complaint evidence amukha pen ni tumalang lipan lu Pilipinang koko lapen that chief principal conservator of forest apan sitame ni litung labang so hidung a complaint alubang Pilinang koko la siladak labang so sa Korea men pen aronre kidukila katumpan ahok pet arada tum ki kacini ni kilu atum pan sa Korea nang pipo pupen atangka kewan piatu jong si involvement ko doan sitami effect nang koko lasi prajin pen ke claim that abang pu rada pan ka chong effect abang pu tum sitami alang letum mapan sudak pen pachinilo alang letum response si jitu alang letum sa kuritong pelong piwek puma mante alang letum ari deng pen tangkai si hini kirung pen kewan pi kapanoho atangka alang letum puthot alang letum kacipi chutong alang tum kiklem puma lake sudak pen ba prajin pen alang tum response si keme kali liputan te nilitum labang so puthat akaprek ang deng sitame nilitum kedeng ipan si cisik nang koklo ba deng nang kokpo nilitum ningke hang pen katsam phangasong pen leke klem kang tung leke klem pon lapu kali lake rada tum nilitum phan a complain a lubang la hello nilitum han tok jipen akirap ka chuha lake nang rab dun tha athe latum bang thongke bagdo appointment a lo sitame latum xerox copy lang tum nang chipilo la hai hello
la pelang cuma tangka kirung apai anta melang letum apai nang cipi bon setame nilitum hampang song pen tame nonamat retard bom lang aposi nilitum nonamat ke abang pu amen apanta nilitum sung thekhe la han lo ke chok che binong lo putani tum punolang athela ke ni tum department apang setame hopet ke chok che pura complain alo pile nang koki pile si la ke department tum setame responsible che MC ke chok che bang pu aphan alang le tum adai en vek nang ji la pet inside vek nang ji la pen nili tum setame ken kam chior lo la puson rad aphan ahop he alam pen ke palu ke palong alang le tum la son tangka maha alup pen tangka maha ajoi ne pen rad aphan ka chong thui alang tum akrol bak do athe bang tharu bak do la la puson sakuri nang pipo ko forest department long sakuri do otang ku pen job pinangan atum ali tu MC alang le tum thang pan ali akam ci claim lo la sinili tum along a complain teng bang ke pinangan amen dang pilo bon setame ni litum pini amat ke alang le tum ke chok chewek abang thu aphan amen ni litum pangdak no dak jila pe pon ma luputang ni litum ta ahok pet akrok alam long pe menang ji bon setame ni litum ka chinia teng liputang te alang le tum tame rara phan ka chong chewek atum lo la si la solong pote thedum allegation lo ba illegal activities atum ke claim da atum hangke inside vek nang ko la pen nilitum mangke la sodak pensi nilitum insai ponpo ba nilitum mangke kisong pi ponang ko popusi nilitum mangke cirai pono ba non akan to yang deng apa nilitum prabjin pen council chief executive member arideng CEM arideng sitame la bangso alam hoy mate alama bangini tum piklang nang kokko alang lipan pinong si la bangso alu khudai dam nang kokko nasi prabjin pen je hola rat aphan ka chong thui vek abang khuatum nang le tuma bang ing samjin pen krung na pu pen ka chima tha rasum seng ko nang le tum han chuning ri lo jong si nang le tum ke chok che vek ke klem abang khu chi chini no atumana bang ke je nang le tum prabjin pen asa kuri palong pi theklo te misen lo long pi thek thelo avi liputang te nang le tum prabjin pen alang le tum kidum dat atang ka maha bangke kachi voice ya kemi pu bang sini le tum pini nang le tum media atheng no pe lang dok khan so dak pen ka pa chini dun alang ke la hala nili tum kamonthi ya teng le putang te la bang so alung tame nang klang rok pulu tang te tin mi me lo tame non abang ke nili tum ta jong tip abang no lang bon ta involvement ke dota ha ki do jok si la puson ki claim long apo si nili tum ta mute pini bangke la bang sola atuna chuning ripen claim pinang ko keng kam chi yor pinang ko pen jok si la bang so kam asai deng nang ko posin nang nang le tum perang keme long sutamini tum la bang so nama ko citang nang ko pipon ma puludang te la bangke hidung ake chok che pina department na long pina la si la ke department aphanda ka chong thoilo rada phanda ka chong thoilo jong si la ke dat officer tum involvement do binong kacirap do binong le putang te labang ke hidung akang sai si binang ko council tum sitame lage council tum ta respond nang kogi athe lage ka chong thui ka jobai phan gali lage hidung a department hidung department si rat aphan je department amen pen je sakuri amen pen da poson ka chong thui po lage hidung corruption bo bangsi ini tum jong po abang do iko nili tum ladak nili tum apana lunang kepale lake sangpi sintuing tipi tapen ake hai Joseph Togbi lapen Irinu Inghipi lapen Birson Timu Victor Terang Wilson Togbi Serdihun Terangpi Babul Rongpi Rajan Dera Thong Teron Joyful Timung Tapensar Longbi Rongpi Basanti Hansepi
drasi ingleng pi lapen risma teron pi sabetri phangcho pi borlongki terang romir teron pi rima teron pi kakrung teron pi rima ronghang pi hanti teron pi longso teron lapen prunit terang alang letung lo lasi alang letung pan amen do ulang nilitung angton bang kupedet po tetame alang letung na chuning di pena jok bangsi nilitung bangke pini katsa ham hangasong pena bangke alang letung pan pachini meglo nilitung bang la bangso ahok mahok he ma bangke chisong pinang pok tame alang letung bangke pinangana dolo athe pima appointment alo ki pijir ke alang letung hang ke pijir bangke asa kurilong lo pu alang letung han alo ki pi lake 29 June 2021 lasi nona bangke ningkan sita partang lo kita appointment long elo potang te nili tu machinia teng le potang gala atu masakuri ta ke claim ka select nangko nona bangke appointment alo pachot prema non bangalang le tunke a duty dun thai wedalo asakuri bangke claim thai wedalo ama chin nona bangka asakuri da claim ove la pena dormahal talang le bonda la bangke fraud posam sinili tumangke jomdam lo fraud alo lake illegal alam tum la bangso koinu bangke duplicasi ka kurilo la posi lake rada phan ka chong thibino posi ani tum department along sutame RD doklong pena complain bangke ni tum pinangkok po bani tum aken kam si jor pinangkok